Dinamkele kwakhona umsimelelo uncokola noNtando ngalento kaNimba ethi makahambe ayorekhoda oMandla. Ethi ke ngoku yena uyoyika ngoba kaloku laa nto leyana zento umuntu afike efaka kwintambo apha esifubeni erekhoda. What if uyabhaqwa? Wathi ke uNtando hayi seyayekwa loo nto. Uthi wena uyacaca uba umdala nyhani usaphila kwelaa xesha le-90s. Eli lelethu ngoku ixesha uyathatha ifowuni yakho le urekhode ngayo. Uthe ke yena funeka nje astikhe kule ncoko ye-tenders into qha angabe ethetha izinto ezininzi. Abeke ifowuni apha etafuleni esele eyicofile izirekhodele. Wabe sesithi kumsi hayi ke mhlawumbi uba iyasebenza ke uzokwenza kanjalo ke. UAnathi yena uvakashelwa nguMatilda kwanosuku. Akachazeke ke uMatilda yindlu uthi iyafana nale yakabulelwa kodwa inhle. Wabe sithi ke uAnathi hayi azifani yona lena inhle kakhulu lapha ngaphakathi. Uthe ke sancokola ke wathi uMatilda sacela ukuthorisha kathi ukuyibona indlu ngaphakathi. Wamtsala kuAnathi esithi hey sazi kaloku sisi wendawo mhlawumbi akazuyithanda leyo into akazuyivuma. Ubuya zohlala phansi. Embuza utheni ngokuphapha nje wena khahlala lapha phansi. Wabe sembuza kuMatilda imbuzo imibuzo emininzi ke uAnathi into ba ithini into yakho uzawuhlala phayana kude kube nini okanye uzawurentelwa indawo yokuhlala ithini into. Uthe uAnathi hayi akazi into ayaziyo into ba njena akukapheli nenyanga etshatile noLusuko and nje into ayenzeka ngoku abafazi bapha bamenza ibhola yerugby uthathwa ngulo siwa ngapha nangapha. Uthi hayi ngeke lo umtshado akawuboni kakuhle engathi ungcolile kwakungcono noSizwe kodwa ke lo umuntu hayi sisigelekeqe sombulali bekumele wayibona kwakuya wayedubula uSizwe phambi kwakhe uba lo muntu akalunganga. Uthe kungcono ahambe noMatilda ngoku. Umnqandile ke uMatilda ethi uthini ngomakhulu noFezile. Uthe makathandaze athembe izinyanya zakhe. uAnathi ke uthe hey my sister imeko siyanyukuzela apha kubi kulo mzi lo. uLuzuka ubonakele ehleli noMandisa bethetha ngalento yale case encoma ke futhi uba yena uMandisa akazenzi izinto ezingenzeki kodwa uhlobo olwe behleli ngalo hayi luyaqoqisa kakhulu nandikhe natsho nakuqala uba ikhona into abayenzayo buba ithuka kangangoba uLuzuko ebembrush imilenze le uMandisa noMandisa benganqandi into ke phofu eyona nto bebezothetha ngayo apha kukuba ngomvulo uLuzuko uyabanjwa. Ndisenanento ethi uLuzuko akazobanjwa nobanjwa mhlawumbi ikhona into ezanywa nguMandisa apha. Ubulelwa uvizithele uNonhle akasamthandi mvanje umakoti wakhe ufuna ukwazi ngamalungiselelo omtshato ethi uNonhle angastress ileti izothunyelwa pha kuwabo and yena uthethile noThulani. Bimothusile ke lento uNonhle uba hayibo kutheni kanti umazala sebehave ngohlobo njena kodwa ke khangathethe into kodwa utshilo into ba yamothusa into ba abe upha. Uthe ke ethi kuzomenzela iti ke uNonhle umamazala wase wacela ukumhaka ethi yini mntanami hayi kunzima sithi thatha bullet ndazi ba udlala AP igame. Umsimelelo uhleli namadoda wayicofa ke ifoni yakhe kuba kaloku irecord yonke incoko yakhe. Bathe besancokola ke wathi umsi hayi makutshintshe itopic le ngobe kuncokolwa ngento zabafazi makuthethwe ngale ye-tenders kaloku into ekuziwe ngayo apha naye angena kuyo. uMandla uthe ayoneli ke le ichep ungathi kanti soyigqibela imali besikunike yona. Umsimelelo kaloku uthe kaloku eyona nto ingamandla besizothetha ngayo apha neyenza uba ndenze yonke into nithe mandiyenze zii-tenders fanele ninike ithenda. Hayi uvele waphakama kuMandla caba uyaboma ikhona into engadibana embuza uba usebenza nabani sebenzela bani. Usimele uthe hayi akho mntu ndimsebenzela ndiyasebenzela qha into endiyifunayo uba uthethe ngale ye-tenders into kaloku ndiyenzile into yoba ndimdubule uNimba. Bamkhome ngezibhamu ke bonke bemsetsha bengafumani into emzimbeni kodwa babona into yoba uyabarekhoda. Ishiyeke ke eziphendulela kumsi esithi umuntu endiyifunayo nje i-tenders kuphela enye nenye andiyithethi. So asazi ke uba izosibeka phi uba uNtando umbhayizisile okanye akambhayizisanga asazi. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe like